Usezindabeni kutshanje ngezityholo zobugwenxa abaninzi behlaba ikhwelo ukuba agxothwe. iDA ithi izityholo abazibekayo ziphandwa phantsi kwemithetho elwa ubuqhophololo. This morning I have come to lay criminal charges against Dr. Zweli Mkhize and the Director General of the Department of Health, Dr. Sandile Buthelezi. We have laid criminal charges because we are of the view that there is evidence that has been mounting over the past several weeks that suggests that the minister may have improperly signed off a contract to Digital Vibes. Iqumrhu liphanda ubugewu obuqatseleyo iSpecial Investigation Unit iISU lithi liyaphanda. iISU ixelela iSkopa ukuba iyathemba ukuba iza kuliqoshelisa uphando xa kuphela inyanga. Umongameli Cyril Ramaphosa naye wazise ukuba uyaphanda esithi uMkhize uyasebenzisana ngokupheleleyo. iDA ithi ebemelwe kukurhoxiswa emsebenzini uMkhize. We are also of the view that the president failed yesterday to take any form of leadership by suspending Dr. Mkhize pending the conclusion of the SIU investigation. We think that this is improper. Kanti kwesinye isityholo iofisi yomkhuseli woluntu ithi ityabe kutyala uMkhize ngokudelela umsila wengwe ebewuthumele izihlandlo de zazithathu. Imsilwa yengwe ithunyelwe phakathi koFebruwari nomhla wokuqala kule nyanga. Thandiswa Mawu, weendaba ze-SABC yeKapa.